Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пу кӱнде, 17 январьда 2021 чылда, пу минің позымның кӧзідімні, я, чарлап адап сағынчам чоохтап пастап алғам Моисей Романович Баиновтаңар. Хайди мин аны кӧрчем, аның тузазын, сын тузазын, я, хайди палғалыстырчам мин аны чайаачы улустың паза сӧс кибірінің тіпче. Че пурнада Моисей Романовичтеңер толдыра чоохтап пастап итсем, аның прай кӧні палғалыстарын чізе, аны прай ситкіп, кирі чіли чоохтирға кирек, олаң ла сағын тапхан хоостыра нимес чізе. Ну, кӧзідімге алза, мин хайдағ даа ниме, позалынча сағыным чізе, кізі сағын тапчаң нимелер толдыра, кирі чілес тее чох, кізі анзын-мынзын хозып алча чізе. Мин зе чоохтап пирерге сағынчам ӧӧн сағыстарның оңдайларын, сынында ноо ниме пар Моисей Романовичтің. Кӧріңер, аннаңар материаллар пістің интернетте парлар, читкіҷек пір саринаң, я, че улуғ туста, мин санапчам, аның палалчатхан сині сағам толдыра нимес. Кізілер пілчелер аның тоғыстарын, ӱгретчілер пілчелер, я, кем-де хығырча аның чайаачы иткен нимелерін, я. Че хайди ол кӧрілче чир ӱстӱндегі чайаачы кізілер аразында. Пурнада аның кибелізін хығыр пирерге сағынчам. Адалча ол «Хайҷы», портал национальных литератур теен сайт ысхан ол мындағ, пір сӧснең чоохтаза, Россиядағы поэттерні мында чыып, андағ проект иткеннер. Хайдағ текст? «Хайҷы». Тура толдыра чон чыылча, хайҷы ла теенін истібіс, иб ээзі ах киис тӧзибіс, хайҷы апсахты одыртча. Чедік ағаң пастадах, тыстанмин кемді тапсапча. Чаалығ ползын, ухааннығ, узубас, халын пик чуртығ. Апсах кӧйтік кӱлініп, чатхан хыларын сиртеді, кӧксін чарыда чиділіп, кӧлҷе хайлап пастады. Мына хайы чарынып, тура толдыра чайылды, хулахха кире тартылып, харахта сағын тамысты. Кӱліп сыххан хайы пастыра, хазыр мол ханы пу килді, харасхы векторны тобыра иргілер чурты кӧрінді. Ханға, хамға, абыстарға хатхын маанды истілче, ээрінҷік ачын пайларға хыртыңнап чатхан тілінче. Тоғысчыл сынҷых чалҷыны читі хыл хынып ырласча, сын киректе ол чааскыны арығ кӱзінең таап алча. Хынығ нымах тоозылғанда, хайҷызар киліп чоохтапчам. Ағаң, сині алғыстапчам, хоос хайыңа тың хынчам. Кизек хакас чон чуртазын Гомерла чіли хайладың. Алыптығ нымаң ис кӧрзе, Русланға чағын пілдірче. Кӧріңер, халғанҷы строкаларда мин ағаа хайығ тартчам, Гомерла чіли хайладың. Мында Моисей Романович, ниме, ол киректі хайди-да сағынған, сағынған Гомердеңер, я. А піс кӧр кӧреелер, кемдір ол Гомер. Ноға Гомерді ол адапча, ноға ол теңнестірче Гомер чіли. Я. Википедияда пар статьяларда, я, кемдір ол Гомер, аннаңар чарых пілдіріглер чоғыл, я, че аның тоғыстары хал парған, Илиада паза Одиссея. Ол алыптығ нымах оңдайынҷа пазылған нимелер, я. Паза хайдағ танығлар пар. О, ниме, чуртаан ол пурунғы, амғы гректер чирінде, амғы Италия чирінде, гректер чирінде тіпче, я, ну, олар чағыннар анда. Чуртаан ол хайди-да читі век пу тусха кире чізе, ну, Иисус теенінең. Сынап чоохтаза, пу танығларға мин тың киртінминчем, амғы піліс хоостыра санапчам пу саба чыллар аттары. Че андағ ползын, хайди мында пазылых. Но ниме мында кӧзіділче, хайдағ ӧӧн танығ чізе. Пурунғы туста ол грек тілі ӧңзіпчеткен туста, грек цивилизациязы азах ар кӧдірчеткен туста Гомер хал парған, я, аның ады халған. Мында таныхтапчалар, кӧбізі пічіктер грек тілінең пазылған, я, олар хайди-да чағын алчалар, Гомердің тоғыстары чіли чоохталчалар. Но ниме сағынарға килзе. Килкім мындағ улуғ тоғыстар, а пу улуғ тоғыс тілге пазылып, тілге киріліп, мічікке хубырылып, я, пу олаңай ла чоох нимес, пу мічікке хубырылған ниме. Аны хайди даа мыны таңмалирға кирек, я, пічік. Пічік ол цивилизация, хайди даа, я, пурунғы грек тілінең. Хаҷан кізі мічікке нота нимені хубырчатса, аның сағыстары пасха, олаңай хуруғ чох чоохтанчатхан нымахчы кізінің. Пічік нымахчызы паза олаңай нымахчы, ол ікі пасха хылыныс. Мыны сизінерге кирек. Пічік нымахчызы ол цивилизацияның тӧстеглерін тӧстепчеткен кізі. Цивилизация пазох чоохтапчам аны хати. Гомерді чоохтирға чарир пурунғы гректернің цивилизацияның тӧзінде турған, че аның алнында полғаннар пасха цивилизациялар, чоохтирға кирек, египетская цивилизация полған, я, шумерлар, паза хайдағ даа. Че оларның мічіктерін пу чарыхха чахсы оңдайнаң, я, чит полбааннар. Піс пілчебіс Гомерні. Пурунғы гректер. А кем гректернің соонаң килген, хайдағ тіл? Килген латин тілі. Латин тілінде иң пӧзік оңдайлығлар чайаачыларның пірсі хал парған Вергилий. Я, мына статья пар. Вергилийдің пар илбек тоғызы Энеида. Энеида, я, ол хайди аны пасча. Мында вот кізілер чоохтапчалар, я, Гомерға кӧсти, аны хоостыра, аны сағынылып, я, Вергилий пасча позының илбек тоғызын. Чоохтирға кирек, Вергилий латин тілінің иң пӧзік оңдайлығ поэзия синіне чарлалча, я, істезігҷілер аны чоохтапчалар, я, латин тілін пілчеткен кізілер паалапчалар андағ оңдайнаң. Мин оларға ноға-да киртінчем. Ноға Вергилий, хайди Вергилий пасхаларына теелген. Анаң андар соонаң килзе, Энеиданың ары алынча мында. Ниме дее хығыр поларға чарир, но интернет информация кӧп. Вергилийді соонаң килче Данте. Кемдір ол Данте? Данте ол, кӧріңер, хайди пасчалар. Итальян тілінің тӧстегҷізі, я, один из основоположников литературного итальянского языка. Кӧріңер, Гомер пурунғы грек тілінің тӧстегҷізі, цивилизация тіпче, я. Вергилий латин тілінің тӧстерін хаап, аны ӧӧр сығарған кізі. Паза Данте чарлапча Италия тілін. Латин тілі пар, Данте позының тоғыстарын пасчаң латин тілінең, трактаттарын, я. Латин тілін олар ӱгренчеңнер, чоохтасчаңнар, че ноға-да ол позының ӧӧн чайаачы тоғызын пасча Италия чоны тілінең. Ол простонародный итальянский язык тіҷеңнер, я. Данте пасча кіріс киртініс хоостыра кізіні паалап, я, пу «Божественная комедия» теен нимені, комедия ол адалча, я. Ол нимені пас, кізінің оңдайларын істеп, аны чарлапча, ол позының, тип, сағыссырастарынаң ӱлесче. Мына аны хығыр поларға чарир, я, пазох комедия, ол илбек тоғыс. Мында кӧр поларға чарир, я. Анаң андар, ниме полча Дантенің соонда? Дантенің соонда Европадағы чоннар, олар уже этнос чіли алынҷа кӧріл сыхчалар, я. Латин тілі кӱстіг ол туста. Че латин тілі кӱстіг полза даа, англия тілінің иң кӧрімніглері, ол Вильям Шекспир или Уильям, я, ол кӧдір сыхча англия тілін. Ну, пілдістіг, анда ол чалғызаан нимес, аның алнында нинҷе-де 100 чылдаң артых тее полбас. Литература, мічіктер пазыл сыхчалар, я, англия тілінің, тіл пӱтче, че символ хоостыра алза, Шекспирнең хада ӧңнеені, ӧңзін, азахха турғаны ол англия тілі. Шекспирнең аны палғалыстырчалар. Соонаң анда англия тілінең пасхан поэттер кӧптер, оларның пірсі Байрон, я, мин Байронны мында сағам кирбеем. Таңмалығ аты адапчам Уильям Шекспир, англия тілінің тӧстегҷізінің пірсі. Я. Анаң кӧріпсебістер французтарны, я, французтарның анда оларның идӧк, кӧріңер, манифесттер сыхлапчалар, я, латин тілінең паспинчалар, француз тілінең пасчалар, олар пір трактаттар, а дальше «Защита, прославление французского языка», оларның пірсі анда полча Жан де, Пьер Рансар. Мин аны иди пілчем, иди сизін полғам, я. Аның адын, ну, Рансардыңар мында, мына, хығырып аларға чарир идӧк, я. Ол туста мин хайығ салчам ниме. Поэттер кӧдірчелер наа эстетиканы. Латин тілін кӧдірбинчелер, наа тілні кӧдірчелер. Франция тілін. Англияда, Британияда, я, ол олтырыхта кӧдірілче англия тілі, Францияда кӧдірілче французтар тілі, я. Гёте, немецтернің иң килкімнері, кӧдірче, пӧзік синге кӧдірче немец тілін, я. Ну, пілістіг, пулар пір кинетін килбинчелер, литература 100 чыл хайди-да тимненче, урнахча, я, хойча, кӧместең, кӧместең, я, анаң килче хайди-да поэт, и ол таңмалап, чарлапча, кӧріңер, хайдағ хандыр пістің тіл, я. И андағ оңдайнаң чарлапча Гёте, ол немецтернің символлары, немецче, ну, я. Кӧрібізер Ортын Азиядағы чоннарны, анда хайди. Фирдоуси, перс тілінің тӧстегҷілерінің пірсі, классик персидской литературы, ниме, я. Кӧріңер, нинҷе, 935, 1020 чылларда. Дантенің алнында чуртапча. Дантенің алнында перс тілі, я. Поэмалар, илбек поэмалар пасчалар. Шах-Наме пасча, анаң даа кӧп-кӧп нимелер, я. Анаң, ну, Фирдоуси перс тілінең пасча, я, аның нимелерін, чайаачы тоғыстарын прай хығырып аларға чарир. Анаң кем килче перс тілінде? Джами. Кӧріңер, Фирдоусиның, Джаминың аразында нинҷе, 500 чыл, я. 500 чыл. Джами 1417 чылда, я, мында. И вот, ну, кӧріңер, ну, 400-500 чыл. И Джами саналча ол ортын век тузындағы пу перс литературазының иң халғанҷы пӧзік оңдайлығ мындағ чайаачы кізі, ну, ренессанс тирге кирек, мин аны санапчам. Че кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Фирдоуси перс тілін кӧдірче, тӧстегҷізі полча, я, илбек поэт, пасча поэмалар, пілістіг, я, ол перс тілінің тӧстегҷізі. Анаң килче Алишер Навои, 500 чыл соонаң, пис век ирт парғанда, я, Алишер Навои пасча чагатайскийдең. Тӱрк тілінең пасча ол аны. Пазох пасча килкім поэмаларны, мында кемнің, Навоиның ӱгретчізі полған Джами, мына, мин аны кӧзіткем, мыны ӱнетін кӧзіткем, пу тӱрктернің типсі, я, тӱрк поэзияның ӱгретчілерінің пірсі. Навоиның ӱгретчізі, міне. Навои пастаан полған перс тілінең пазарға, анаң кірібіскен тӱрк тіліне, чагатайское наречие тіпчелер, я. Тӱрк тілінең, и ол анаң пасча, че тӱрктер родын хайдағ даа чирде, прай тӱрктер изін тутчам мин холда. Мин пу сӧстерді ӱнетін тілбестеем хакас тіліне, я. И Алишер Навои Ортын Азияда иң илбек тӱрк поэттернің пастағҷызы. Мына ол. Оларның анда чоохтирға кирек, Ортын Азияда хынығ кибір пӱт парған. Илбек поэт позын илбек сананчатса, анда хайди даа пис поэма пас саларға кирек, пятерица, дальше алай хамсы. Оларның аттары пар, я, полған нименің, поэманың, я, олар хайди полты хоостыра, сюжет хоостыра тӧӧйлер, че полған на поэт пос алынча позының кӧрізін пас саларға кирек. Идӧк Алишер Навои позының пис поэмазын пасча. Я, хамсы теен ниме ол аны. Анаң кӧзітче, тӱрк тілінең пасча аны. 100-че муң строка. Я, пу Ортын Азия, но кӧріңер, я, піс ам кидеркі чонны кӧрдібіс, Европаны, я, Ортын Азияны кӧрдібіс, Хыдат чирінде ниме полча. Хыдат чирінде андағ илбектіглернің пірсі Ли Бо. Ол идӧк хыдат ренессансы, кӧдірілістіг тузы, хаҷан тіл пӱтче, наа системалар полча, наа хазналар килче, я, наа устағҷылар, и наа династиялар. Оларның пірсі, конечно, Ли Бо, ол чуртапчатхан чыллары чарлалча 701, 762, я, чылларда, хыдат поэті Тан династия тузында. Я. И мында вот аның тоғыстары кӧп, хыдат тілінең, но хомзынысха чоохтирға кирек, мин амды ӱгрен сыхтым хыдат тілін, кӧместең, кӧместең сағынчам Ли Боның тоғыстарын хығырарға хыдат тілінде, тілбестеглерде нимес. А килерлер ам пістің хазназар пу ӱнді туста, я, Пушкинні прайзы танча. Кемдір ол Пушкин? Пушкин идӧк пілдістіг прай пу адалған поэттарда, мин чоохтапчам пу кидеркі поэттарны, Гомерні пілген пілдістіг, я, хығырған Вергилийді пілдістіг, я, Энеида нимені пілдістіг, ол Дантенің тоғыстарын таныс полған, Шекспирні, конечно, Байрон адабадым, Байрон ол Пушкиннің иң хынҷаңнарының пірсі, я, кӧр нимечең пірсі полған, я. Александр Пушкин, но нимече Пушкин. А Пушкин идӧк орыс тілін кӧдіртче. Кӧріңер, прай кидеркі тіллер, олар уже чӱс, пизер, 1000 чыл мының алнында уже азахха кӧдіріп, я, тӧстенген полғаннар, а орыс тілі амны кіріскен. Міне, амны 200 чыл мының алнында. Пушкиннің алнында орыс тілі полған, но андағ толдыра кӱстіг полбаан ол. Анда Семён Полоцкий полған пастағы поэттарның пірсі, но ол, ниме, ол, я, 100 чыл полған полбаан орыс тілінің. Пушкин килче орыс тілінің. Мында орыс тіліні кӧдіріліп, я, орыс хазназы кӧдіріліп сыхча, я, империя алғып сыхча, я, прай, я, и Пушкин пілдістіг ол наа цивилизацияның тӧстегҷізі полча. Наа цивилизация чоохтапчам хатап, пу наа цивилизация. Гомер пурунғы гректернің цивилизациязын ниме иткен, я, Вергилий, олар латиннер хобырғаннар пурунғы гректернің, я. Анаң Данте хобырча гректернің латиннернең, я, ноға ол Данте позының поэмазында Вергилийді алып алча иң ӧӧн матырына, ол «Божественная комедия», Вергилий анаң поэт алча пу ат теен пу кізілер хомай киректер ӱчӱн чарлап парған нимелер, я, чарғылат салған чабал-чубал нимелерін кӧзідігі. Пушкин идӧк алча, прай пу поэттарны синеп, пасча кибелістіг роман. Евгений Онегин алча. Хайди олар пасчалар чайаачы тоғыстарын ӱдірділер, хайди хобырчалар, хайди, ну, нимезінің концепцияларының, аннаңар мин сағам чоохтабассым, ол алынҷа хынығ чох. Че сағам мин кӧзітчем тартылчатхан, ӱдірділер, хоостыра сиилчеткен мындағ ӧӧн сағыстар, я. Пушкин пілдістіг прай пуларны танығлаҷаң, оларның тоғыстарын хығырған, либо оны ла хығырбаан полар. Неке паза пу Ортын Азиядағыларның олар таныс полған полар сағынчам. Анаң килче Моисей Романович Баинов. Пушкин хайдағ цивилизацияны пӱдірче? Орыс тілінің цивилизациязын. Ол ниме, кӧріңер, ноға цивилизация. Кирек паза мындағ, пу цивилизациялар чох пастапчазы. Хайдағ ценностьтер, орыстап чоохтаза, пааластар пӱдірче полар, я, пу ікі поэт символ чіли. Пу пурунғы киртініс пу типче, языческая религия типче, я, андағ нимелердеңер айғасханнар, я, олар кіріс киртінізінде полбааннар, я, худайлар кӧп ол туста полғаннар, я, полған худайны олар алынҷа санап, оларға хайдағ-да кибелістер ниме тіп чарлаҷаңнар, ещё прай оларды улуғлаҷаң. Анаң килче Данте. Данте уже кидерче пуларның эстетиказын, я, Вергилийдің, Гомернің. Данте чарлапча пір ле Худайның адын. Худай пір ле, и ол аны чоохтапча, и чарлығ парча кізінің чахсы хомай иткен киректер хоостыра. Я, Худай пір, кіріс киртінізі. Ол киректі алғыдып, анаң Гёте пасча позының пу Фауст теен нимезін, ол идӧк кіріс кирегінең ырах парбинча, улуғ істесче кізінің оңдайын, я, нимедір ол кізі, Фауст алып алча, ол аны кізі чіли, анда Мефистофельнең, Мефистофель Худайнаң хада марғыласчалар. Ну, айны тіпче, я, пістің хакастың оңдай хоостыра айны, Худайнаң марғыласча. Парзаң, тіпче, синің иң чахсың кізіңні ал полам, тіпче, мин аны чабалға айландыр полам. Худай тіпче, ну, айландыр кӧр. Пос оңдай пирче Мефистофельға. Мефистофель аны киліп, Фаустты хайди полза идітче. Прай чабал-чубалчыларға кирек полған апарча. Пір сӧснең чоохтаза, Гёте сыныхтапча кізінің иң чабал хылығын паза иң артығын. Пазох ол Дантенің оңдайынҷа алып, я, Дантені кізіні ол сыныхтаан чабал чахсызын, Гёте улуғ проблеманы чабал чахсыны сыныхтап, прай кізінің оңдайын ниме итче. Пушкин килгенде, Пушкин андағ ниме итпинче. Ол кизі тоғын турғысхан кидеркі пу Дантенің концептінің, Гёте, Данте, Шекспир, ну, Шекспирнің тың нимес, Гётенің концепттерінең тоғыра алыбысхан ол. Ол нименеңер пасча Пушкин, ол кіріс киртінізінеңер паспинча, паза хайди удур-тӧдір кіріс хоостыра анда тилчелер чох. Пушкин пасча кізінің олаңай чуртазынаңар, Евгений Онегиннеңер. И хыныс кирегі, анда треугольник орыстап чоохтаза, я. И олар анда хайди удур-тӧдір тиліс парчалар, я. И ол чоохтапча, олаңай кізінің чуртазы. Кізі ол олаңай ниме. Пушкин Худайға киртінмеен. Кӧбізі тіпчелер, ол христианин полған, чох, ол христианин полбаан, сағызы, пілінізі хоостыра. Ол аны итчең пасха сылтағлар анда пар, мин аны, кирек полза, соонаң чоохтим. Пушкин чарлапча наа эстетиканы. Ол кізінің, олаңай кізінің чуртазын сіліге тартып, аны паалапча артыхха. Мынзы иң ӧӧні. Сынап, кем Данте саназа Худайдың принциптерін чуртасха алча, я, Худай чіли чуртирға кирек, я, Гёте иди кізі оңдайын сыныхтапча, Худай синеглері хоостыра, ол Дантенің кибірін апарча немец тілінде, я. Пушкин оларның кизі тоғыр полып, наа концепт пӱдірче. Ниме итче Баинов? А ол идӧк наа концепция пӱдірче. Ол Пушкин, Баинов кізінің хыныс оңдайынаңар пасча. Вот, хығыр кӧріңер, «Таң солбанында» тоғазығ, ол кізінің хынызы. Идӧк хыныс. Конечно, Пушкин, Баинов мында кемнің, Пушкиннің чолын пасча. Ол Дантенің чолын паспинча, киртініс киректерін, хайди-да кізінің мораль хоостыра, я, нимедір ол кізі чабалы чахсызы, аны паалабинча ол. А паалирға чарир полған кізінің, я, хайди-да кізінің чабалы чахсызы пар, аны хакас кибірлері хоостыра паалирға чарир полған, я. Моисей Романович аны айғаспинча, ол айғасча хыныс темазынаң. И хыныс темазы, ол кізінің, кізі аразындағы иң артых чӱрек тилістері чізе. Вот, анаң айғасча Моисей Романович Баинов. Аннаңар кӧліністеңер кӧг алынча поэма пар. Поэма алынча, ниме, ол кирек ол хати-хати ниме тіп, анаң «Таң солбанында» тоғазығ. Че «Таң солбанында» тоғазығ ол роман. Кибелістіг роман, ноға кибелістіг роман, анда алынча чоохтирға кирек, минің статья пар, наука ча синінҷе иділген, ниме. И кӧріңер, Моисей Баинов ноо ниме чарлапча, а ол чарлапча Хан Тигірнің чозахтарын. Вот там, мында мох тохта кӧріп син Хан Тигірнің чозахтарын. Хайди ол пілдірілче. Полған на кибеліс, аның ады «Хан Тигір». Вот кӧріңер. Пу даа кибелісте иленге ӧзім ачыпча, я. Кізее иреемні сындырбинчам, пар позым аар чӱк артынчам, кірерге сығала хынминчам сағаа, пос чуртас пасчам. Кӧріңер, свобода, орыстап чоохтаза, идея свободы, я, пос чуртас сағызы. Сағаа пос чуртас пасчам, ол тібинче Худайға пасчам, алай ба пасха нимеге. Пос чуртас оңдайына, кізінің хылығына, я, артых оңдайына пасча. Тыным чібек чіли халбарзын, чіпче сыным чирде халзын, олох ла чарлар талпазын, сахтим Хан Тигір айазын. Кӧр, чарлар талпазын. Нимедір ол талпазын, чарларын сахтапча, я. Ол чайаанның сіліг оңдайлары артых тии оңдай, я. Хан Тигір айазы. Ол тібинче кіріс киртінізін анда Худайға пасчам тіп. Чох. Пу саңай пасха, пу, ну, типс, Дантенің кибірін алза, Джаминің нимес. Дантенің кибірін алза, я, ол хаҷан Худайдың тилістері хоостыра кізіні прай сыныхтапча, Баинов, Моисей Романович иди сыныхтабинча. Ол пасха нимеге салча, я, кізінің Хан Тигір оңдайына. И ол Хан Тигір теені, ол пір ле кибелізі нимес аның. И ол Хан Тигір сағызы кӧп-кӧп чирлерде парча. Кӧп. Удаа учурапчатхан сӧстернің пірсі ол Хан Тигір. Чайаан хоостыра, чайаачы нимелер хоостыра, кӧріңер, вот, толапча харлар тасхар, ноябрь солапча, чилернең чирге апарығ толапча харлар, чӱреемде минің кӧліпче, кӧглернең кӧске чап-чарых кӧрінче чарлар. Пу парча чайаан чозахтары, природа тіпчелер, я, Хан Тигір оңдайлары. Ну, мында пілдістіг аның чуртасты хакас чонында кӧглеен пу кӧгҷілердеңер, я, чоох парча. Пір сӧснең чоохтаза, Моисей Романович пілдістіг, я, ол пӧзік ӱгренҷіліг кізі полған, литературный институт тоосхан, я. Ноға ол ямбтаң пастаан, аның ямб теен кибеліс чорығы пизінҷі чыындызында ла килген. Ниме? Ноға пизінҷі? Аның азынада ол пасчаң силлабиканаң. Силлабиканаң пасхан кибеліс мына мында амох. Хайҷы мына пу, аның силлабиканаң пазылған кибеліс. Пу ямб нимес. Я, пастағызын хығырған хайҷы. Тура толдыра чон чыылча, хайҷы ла теенін истібіс, иб ээзі ах киис тӧзибіс, хайҷы апсах толдырча. Мында ямб чоғыл. А пу кибелісте тасхар ноябрь солапча чиллернең, чирге апарығ толапча харлар, чӱреемде минің кӧліпче кӧглернең, кӧске чап-чарых кӧрче чарлар. Кӧріңер, ниме теені ямбтың пазыры. Ямбтың пазыры теені ол Хан Тигір оңдайына, я, пістің алыптығ нымах хоостыра салылған чоох чардығына кидеркі чонның концептін ағыл киліп, а ол Энеида, Вергилий, Гомер, я, Данте, олар пасчаңнар, ямбический кибеліс килче, вот пудаң, кидеркідең килгеннер. Ол кидеркі оңдайында тӧстелген кибеліс оңдайы. Моисей Романович чоохтапча, чарлапча. Мин, тіпче, пу кибеліс хоостыра чізе, ол кибеліс хоостыра чарлааны. Мин, тіпче, кидеркі чӱрсіндегі иң артых поэзия оңдайынҷа чӧрчеткен кізім, поэзия чолын чӧртпескен кізім. Мин пілчем ямбтың пазағы, я, ол кӧзітче аны, чарлапча аны, я. Улуғ туста ол алыптығ оңдайларын пілче. Аннаңар аның кибелістіг романында, Моисей Романовичтің кибелістіг романында ӱс чарлығлығ кибеліс чӧрімнері пар. Уғаа таңмалығ нимелер, кӧбізі ағаа хайығ салбинчалар. Алыптығ нымах оңдайы пар, я, пір кибелістіг романда, ол пір ле романда андағ ол. Анаң парча силлабика оңдайлар, парча силлаботоника. Ӱс оңдайлығ кибеліс парча. Ол тілнің иң артых оңдайларын чоохтап, я, прай саринаң істезіп чоохтап чарлап чыххан хакас тілі хандыра матлам оңдайны кибеліске хандыра килістіре. Ол аны кӧзіт пирген. Мыны хандыра сизінерге кирек. Пасха тіллерде, вот, кӧрімге алза, Пушкиннің алза, я, аның ямбтары ла парча. Ол ямб тастыхти паспаан, ағаа кирек чох полған силлабиканың пазағы, паза алыптығ нымах оңдайлары тӱрк кибелдірзе, Пушкинге таныс полбаан, ол пілбеен тӱрк тіллерін. Тӱрк тілні пілген полза, ол арса хабынарҷых. Ол пілбеен. Ол пілген француз тілін, Европа тіллерін пілген, я. А пу Ортын Азиядағы чоннарның тіллерін ол пілбеен. Моисей Романович кидеркі чонның кибірлерін алып, хакас кибелізіне ол аны ағыл киліп чоохтапча, кӧріңер, мин хакас тілінің кибелдіріс хайди, пу ямб оңдайларын хайди сығарып полчам, я, силлаботоника дальше. Аннаңар хаҷан піс паалапчатсабыс, я, кізінің хайдағ-да чайаачы оңдайларын, я, Моисей Романовичті кӧрімге алза чоохтапча, ол пу илбектіг кізілернің соон сӱрістіре хыринда турчатхан кізі. Хайда-да кӧлеге нимес, хыринда турча. Хыринда турча, толдыра матлам оңдайлығ. Аннаңар аны чоохтап, хаҷан даа пастирға кирек Моисей Романовичтің чолахтарын, я, пастирға кирек пурунғы Гомердең. Мына пурунғы Гомер, ол аны хығырған, тілбестіг дее хығырған полар, неге тіп сағынчам, я. Ол аны пілген, адын ол аны ниме ит, мына пу хайҷы кибелісте ол аны чоохтапча. Я, кӧріңер. Ағаң, сині алғыстапчам, хоос хайыңа тыңғанчам. Кизек хакас чон чуртазын Гомерні чіли хайаладың. Алыптығ нымах ис кӧрзе, Русланға чағын пілдірче. Руслан тиктең нимес, ол Пушкиннің эстетиказы. Вот мына пу сағысты мин чоохтап пирерге сағынчатхам, пу тӧстігліг оңнағлар. Хайди кибелістіг роман теелісче пасхаларынаң, пасха тоғыстарнаң, Гомернің, улуғ Вергилийдің, улуғ Шекспирдің, улуғ Дантенің, улуғ Гётенің, кӧрімге алза, Фирдаусиның, хайди олар теелісчелер, нимелері тӧӧй, тематика хоостыра, палғалыстары, полтынаң иділген хоостыра, кибеліс, я, сӧстер, образтар. Пу прай істезігліг тоғыстар, хандыра істезігліг тоғыстар, мында пілерге кирек пілістіг пу тіллернің чоннарын, пурунғы грек тілін пілерге кирек, я, пілерге кирек хыдат тілін, я, пілерге кирек перс тілін, я, тіллерін пілерге кирек, сынап чоохтаза. Моисей Романовичті толдыразынаң паалирға итсе, мында пілерге кирек ӱс, тӧрт, пис тіл. Писче тіл пілбинчеткен кізі Моисей Романовичті толдыразынаң сығарып полбас. Ну вот, мына, мында хысхаҷахти улуғ нимес кӧрігні мин чоохтапчам Моисей Романовичтеңер. Пӱӱн пістің 17 январь, я, 2021 чыл. Пу пістің иң илбек пӱӱнгі тадарларның пістің ухаанҷы кізі. Че сірернең хада полған Сибдей Том.